Okay, naimbag nga aldaw, naimbag nga oras iti tunggal may samanen kada kayo nga kakabsat nga kadkadwa iti daytoy nga programa awis ti pannakaisalakan. Iti daytoy nga aldaw umuna nga Domingo iti maudi nga bulan iti 2020 kakabsat. Di lamamin ano ti aldaw intunukwan baro nga tawonton ti ayan tayo manen. So kada kayong kakabsat nga nakatutok iti television itata kadagiti dumdumngeg ken kastamoten kadagiti na ayat nga kakabsat iti Facebook nga mangsubsubaybay iti daytoy nga programa ikablao ko kada kayo kakabsat tinaimbag nga aldaw panagkikita tayo manen iti daytoy nga programa. Dito'y Pilipinas, ken iti naduma-dumang nasyon ti nga pakaidanunan daytoy nga programa. Ket saan yung liplipatan, no adda dagijay mamis tayo iti programa, mabalin yung openan iti Facebook page tayo, Pastor John Segundo, lukatam lang dayjay, ket mabalin mo nga i-subscribe kabsat, mabalin nga i-like yun, dagitoy tapno iti kasta ket makita dagay panaki may sayo iti daytoy nga programa tayo. Alawen kahit kung itultuloy wano nayunan dagay mensahe tayo. Idi napalabas nga Domingo, dagay mensahe tayo nga maipanggep iti kinapudno ti ebanghelyo. Trinatar tayo daytoy kakabsat. Tay ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo nga isut ti panakatay, panagungar, ken panakatay, panakaitanem, ken panagungar. Isuda ito tinaimbag adamag. So madaydayaw ti Apo kakawsat tataylaeng kalkalpas nga nagbautisar dagiti sangapulukot maysa nga anak nga imawat kini Apo Jesus. Ket nagpintas nga banag. Isuday jay nga numamati ka iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo and then obey the gospel. Dagiti maikadwa day panangtungpal tayo iti ebanghelyo. Kasano day jay? Acts chapter 2 verse 38 nga kunana nga repent and be baptized every one of you. At dagiti masapol nga aramidan tayo agtungpal tayo iti dayjay nga proseso iti pannakaisalakan tayo masapol nga mayanak tayo nga mabalbaliwan kas ibaga tinasantuan nga surat. Tapnon iti kasta dayjay dara ni Apo tayo nga Jesucristo maadda kada tayo. Ket daytoy iti kayat ko nga inayon itata. Ipaulo ti mensahe tayo is all about bloodline. The bloodline. Daytoy darang adda kada tayo. So, kahit kuman nga kitaan daytoy kakawsat nga no daduma kung kunada ja kamo no kasano ti kinaagpaisuanan na kadagiti sakit no daduma ket kunada nga maala iti matawid tayo dayta gapo iti dara dagi imun una nga ninuno tayo. Dagi kunada nga hereditary wano bloodline dayay naggapuan dayta nga sakit. No maminsan kasi ti ibagbagada. Kahit na nga ipaawat nga nabilig dayay dara nga adda kada tayo iti panagkakabagyan, panagkakabsat. So adda dayay dara nga maadda kadagiti sumarsaruno nga kapututan kasla kadagiti Israelitas ket talagang ijay ti nangrugyan na dayjay bloodline manipod kini Abraham ipantayo kini Adan ni Abraham aging gana iti kapututan ni Apo Jesus dayjay nga kapututanen nga imay ti mangisalakan iti kapututan ni Abraham. So nabilag gayam dayjay makungkunang nga bloodline. So umuna nga kitaan tayo ditoy kas mensahe, the bloodline coming from our forefathers. Manipod kini Adan. Dahito iti kahit ko nga makita tayo dito, kadagiti ninuno tayo. Anya dahi darang magmagna iti kaunggan, ti biyag, ti tunggal maysa.
manipod kada Adan ken ni Eva. The bloodline coming from our forefathers. Isu daytoy ti makungkunang nga sinful nature gapo iti panagsalungasing ti ama tayo ni ina tayo da Adan ken ni Eva. Ket gapo iti panagsalungasing da imay ti makungkunang nga pannakailunod. Nailunod ti lubong, nailunod ti tao gapo iti panagsalungasing da Adan ken ni Eva. Kat manipod kadagidyayan nga kapututan aging gana itata, dato'y kapututan tayo, adang magmagna daytoy sinful nature, agbibiyag tayo, iti daytoy nga nature iti panagbiag. Sinful nature kakabsat. Kuna na ijay Psalms chapter 51 verse 5, adtoy anayanakak iti kinadakes, ket iti basol inpasngaynak ni inak. Dahito iti makungkunang nga sinful nature kakabsat. Kuna namot iti Romans chapter 5 verse 12 nga mangipaneknek itata, gapuna no kasano ti isisirek ti basol dito'y lubong, gapu iti maymay sa a tao. Sino daytoy maymay sa nga tao ibagbaga na ditoy? Isu daytoy ni Adan. Ken ti ipapatay gapu iti basol, ket iti kasta ti ipapatay imay kadagiti isu amin at tao agsipod ta isuda nagbasol da amin. Kitaan nyo ti bagbaga na ditoy kakabsat nga gapu iti dagi basol da Adan ken ni Eva dagiti simmar sarunon nga kapututan aging gana itata agtartaray daytoy nga basol ni Adan. Iti biyag tayo isu nga agbibiyag tayo iti babaan ti basol. Kat gapu iti basol, nagturong tayo amin iti pannakapukaw, wano ipapatay. Dayta ti naglawag nga ibagbaga ti paset ti nasantuan nga surat. Isu nga dayi epekto daytoy makungkunang nga panagbasol da Adan ken ni Eva, dayi bloodline, dayi darang agtartaray kadagiti kapkapututan nga aging gana itatta kakabsat. Kat adda ijay ti makungkunang nga lunod, panakailunod. Isu nga daytoy ti rason nga nagsina ti Dios ken ti tao. Nga gapu ijay basol, gapu iti panakailunod ti tao. Isu nga daytoy umuna nga kitaan to daytoy bloodline. Isu daytoy ti sinful nature ket daytoy saan pulos a maikari para iti biag nga agnanayon. Isu nga inikan ti Apo iti solusyon na daytoy. So daytoy maikadwa itata. The bloodline coming from Jesus Christ. Ayan. Anya daytoy the bloodline from Jesus Christ. Isu daytoy ti makungkunang nga spiritual nature. Kasano ti panagbalin ng spiritual nature? Isu daytoy mensahe tayo nga maipapan iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo. Ti kinapudno isu dayi ipapatay ni Apo Jesus no apay nga maibagbaga ng nga good news daytoy agsipod ta daytoy ti mangisalakan kadatayo. Daytoy tinangputed iti dayjay sinful nature nga adda kadatayo. Dayjay makungkunang kungkuna tayo nga tawid a basol. Dayjay basol nga agpagbibiyagan tayo. Daytoy ti pinarmek ni Apo Jesus babaen iti ipapatay na ijay cross. Isu nga idi mga kasaba ni Apo Jesus. Nya timbaga na ijay babae nga adajay ayan ti bubon dayjay nadanon ni Apo Jesus nga agsaksakdo. Jay John chapter 4 verse 13 to 14 kastoy ti kunana. Simbungbat ni Jesus ket kinunana kenkwana, isu amin nga uminom ito'y adanom, mawaw tumanen. Ngam siya sino man nga uminom iti danom nga itdekto kenkwana, uray kaano saan to amawawen, nudiket ti danom nga itdekto kenkwana, agbalin to kenkwana nga ubog ti danom nga agburayok, amaipaay iti biyag nga agnanayon. Ti pagsarsaritaan dagitoy nga duwa maipapan iti danom, taad dadang rod iti dayjay Jacob's well,
ket madamang agsaksakdo daytoy babae nga Samaritana. Ti kayat na nga ipaawat daytoy kakawsat sigun iti maawatak iti daytoy danom nga sarsaritaan ni Apo Jesus nga saksakdon daytoy babae nga ti uminom iti daytoy mawwaw tumanen. Ngem sana imbaga nga ti uminom iti danom nga itdekto ken kuana daytoy danom nga ibagbaga ni Apo Jesus iti daytoy isu daytoy dayi dara ni Apo Jesus nga maadda kuma kadagiti amin nga mamati ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Nga daytoy nga danom kunana daytoy nga ubog ti danom nga agburayok maipaay iti biag nga agnanayon. Daytan to ti pagbalinan na daytoy. Ken ka nga kayat na nga ipaawat inton no patsyem dayi ebanghelyo ni Apo Jesus ket awatem ni Apo Jesus iti biag mo. Mayanak ka nga mabalbaliwan, mabautisaran kayat nang sawen. Nga daytoy bautisar, kayat na yung paawat, daytoy immersion, maitaneb iti danom. Mayanak ka iti espiritu ken iti danom, isudayay pangrugyam, panakadalos ti biag mo, gaputa inawat mo ni Apo Jesus, nga daytoy nga panakayanak, no apay nga mayanak ang mabalbaliwan, dayjay dara nga tinawid tayo kadagiti amma tayo, dayjay sinful nature nga adda kanya tayo, masukatan daytoy iti spiritual nature. Nakayat na ngay paawat, matay tayo iti basol, dayjay mapukaw ti basol iti biag mo, ket dayjay dara ni Kristo, isutim at mangrugin nga adda iti biag tayo. Isu nga naiyarig ti iglesia, naiyarig dagiti amin nga mamati ni Apo Jesus nga bagi ni Kristo. Kayat na nga sawan ti ulo iso ni Kristo datayo ti bagina. Kayat na nga sawan no nagtipon dayjay ulo ken bagi adda dayjay dara dita nga magmagna. So dayjay dara ni Apo Jesus daytoyen kakawsat ti nagpintas. The bloodline coming from Jesus Christ. Naaddaking ka daytoy maadda daytoy makungkuna nga spiritual nature. Ket isutay kuna ni Apo Jesus ijay John springs of living water. Now, di Galatians chapter 3 verse 13, kunana, ngem idi nagsagaba ni Kristo gapu kada tayo, nawayawayaan tayo iti panangukom ti linteg. Kas kuna tinasantuan asurat, na ukom ti siya sinuman ang maibitin iti kayo. Verse 14, inaramid ni Kristo daytoy, tapno maited kada tayo, maited kadagiti hintil ti bendisyon nga ingkari ti Dios ken ni Abraham, babaen ken ni Kristo Jesus. Ket awaten tayo kumati espiritu nga ingkari ti Dios, babaen iti pamati. Ayan, naglawag nga mabasa tayo daytoy kakawsat. Inaramid ni Kristo daytoy, tapno maited kadagiti hintil ti bendisyon nga ingkari ti Dios ken ni Abraham. Nga daytoy nga bendisyon saan laeng nga para kadagiti Hudyo. Uno Israelitas, no dikit di para kadagiti amin, nga ure dagiti hintil, karaman tayo ditoy nga hintil. No inawat mo ni Apo Jesus, dayta nga dara ni Kristo, maadda kada tayo, ket isu ti mangidalan, isu dayta ti mangugas kadagiti basbasol tayo. Nga dayjay lunod nga adda kada tayo gapu iti sinful nature kakabsat masukatan daytoy iti parabor ti Dios ket isu daytoyen ti biag nga naespirituan nga isu daytoy ti idatag tayo iti sangwanan ni Apo tayo nga Hesukristo. Iti Revelation chapter 1 verse 5 kunana ditoy, ken agapu ken ni Hesukristo ti matalek a mamaneknek ti inauna nga anak kadagiti natay ken ti agturay kadagiti ar-ari ditoy daga. Iti dayjay mangdungdungo kadatayo ken nang lukat kadatayo kadagiti basbasol tayo iti darana met laeng. Nang lukat kadatayo kadagiti basbasol tayo iti dara na met laeng.
Isu nga nakapatpatag dayjay dara ni Apo Dios nga maadda kadatayo. Tano inawat tayo ni Apo Jesus, ket nayanak tayo nga nabalbaliwan, ket desidido ka nga mangbalbaliw iti biyag mo. Tay kunana nga rin ni Apostol Pablo, si 2 Corinthians chapter 5, verse 17, gapuna no timaysa addaken Kristo, baro aparswa. Dagiti banag adaan na palabasdan, atoy nagbalinda baro. Makita tayo daytoy kakabsat, nagpintas nga makita tayo daytoy nga amin nga klase nga lahi ti tattao kakabsat no umawat kini Apo Jesus, baro aparswa. Iti sangwanan ti Apo apay gaputan na punas dayjay basol nga agar-ari iti biyag tayo gapu iti dara ni Apo tayo nga Hesukristo. Kasta ti kabilag ti dara ni Apo tayo nga Hesukristo kakabsat. The bloodline coming from Jesus Christ adda kada tayo. Isu nga dagiti Kristiyano agkakabsat tayo amin. Gaputa datayo dagiti bagi ni Kristo. Dagiti amin nga namati kini Apo Jesus agkakabsat tayo dayta iti pamati. Kat datayo dagiti maikari nga mangawat iti biyag nga agnanayon. Maudi nga kitaan tayo ditoy bloodline from the churches of Jesus Christ. Dayay darang agtartaray kadagiti amin nga iglesia ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu daytoy dayay Espiritu Santo nga isu ti marka tayo daytoy. Tapnon iti kasta isu ti marka dagiti amin nga mamati ken kuana kakawsat. Ja Romans chapter 5 verse 18 ken 17 kasto iti kunana. Iti kasta nga rod gapu iti maysa asalungasing nagpaay kadagiti amin at tao ti pannakadusa. Kastamot gapu iti maysa nga aramid ti gapu iti maysa nga aramid ti kinalinteg, nagpaay kadagiti amin at tao pakapalintegan ti biyag. Verse 19, takas gapu iti isisukir ti maysa a tao, dagiti adu na ibilang da ang managbasol. Kastamet, gapu iti panagtulnog ti maysa, dagiti adu na ibilang da nalinteg. Dito yan kakabsat ti panakabingay ti tao. Nga gapu iti isusukir ti maysa a tao dagiti adu na ibilang da ang managbasol. Gapu ta sinukir da ti pagayatan ti Apo. Ngem gapu iti panagtulnog ti maysa. Sino daytoy? Isu daytoy ni Apo tayo nga Hesukristo. Dagiti mamati ken kuana, dagiti mangipangag kadagiti sa una, babaan ti pamati. Isuda dagitoy dagiti minarkaan ti Espiritu Santo nga isuda dagitoy ti kukwa ni Kristo nga agtagikwa iti biyag nga agnanayon. Isu nga gapu iti daytoy nga dara, daytoy na espirituan nga dara nga agapukin ni Apo Jesus nga isu ti magmagna iti biyag tayo nga Kristiyano. Gapu iti daytoy dagiti saksakit, dagiti problema kinapait iti biyag, pannakapaay iti biyag, kenda dumapay. Daytoy ti mangugas kadatayo. Daytoy ti mangted iti dayjay kinaan-anay kadatayo no addaking ka ni Kristo. So nga, kanyak nga biyang iti in my own experience kas maysa nga Kristiyano. In-enjoyak dagitoy. May in-enjoy ko ti agserbi kini Apo Dios. Numampay aduda dagiti paglasatan nga trials iti biyag, ngam nagragsak ti agserbi iti Apo. Makontento ka ti addaking ka, gapu ken Kristo. At adda nga kitkitaan tayo iti daytoy kakawsat. Ganganaet tayo laeng iti daytoy nga lubong. Ganganaet tayo laeng. Nga dati kitkitaan tayo dayi biyag nga agnanayon kalpasan iti daytoy nga panagbiag tayo. Isu nga kakabsat, mamati tayo kini Apo Jesus. Just believe in Jesus Christ. Papigsam ti pamatim iti Apo. Tada iti pamati kahit nga sawen, isu ti panangnamnama,
panangnamnama kadagiti banag asaan pay nga nakita. Anya daytoy ti panakaisalakan tayo. Mangnamnama ka. No sika ket mamati ka kini Apo Jesus, mangnamnama ka iti dayjay biag nga insagana ni Apo Jesus para kadatayo. To conclude daytoy nga mensahe tayo. Di 1 Peter chapter 2 verse 25 kastoy ti kunana verse 24 ken verse 25 inawit ni Kristo dagiti basbasol tayo iti cross tapno mawayawayaan tay iti pannakabalin ti basol ket agbiag tay analinteg tababaen kadagiti sugat na naagasan kayo mayarig kay kadagiti karnero anayaw awan ngem ita na isubli kayon asumurot iti pastor ken agay aywan kadagiti kararwayo. Nagpintas anyan nga nagpintas kakawsat. Kunana inawit ni Kristo dagiti basbasol tayo iti cross. Isu nga nakapatpateg dayi pan nakailansa ni Kristo iti cross. Nuwapay nga ibaga ti Biblia nga naimbag adamag nga isu ti ebanghelyo ti panakatay na, panakaitanem na, panagungar na daytoy tinaimbag adamag kada tayo. Takas jay tumot ti maaramid kada tayo, mapagungar tayo tumot manipod kini patay, kat makikadwa tayo kini Kristo, iti gloria na. So nga nagpintas kakabsat, nga makita tayo dagitoy maawatan tayo. Daytoy mensahe tayo bloodline. Dayi dara magmagna iti biag tayo, ulitet daytoy nagapo iti ninuno tayo, manipod kini Adan, isu daytoy iti makungkunang nga sinful nature. Daytoy iti kinatao tayo, kayat tayo man kinsaan. Ngam gapukin ni Kristo kakabsat. Pinarmek na ni patay, inabak na ti basol, kat numamati ka kenkwana kat isukom ti biag mo, mayanak ka nga mabalbaliwan, anya ti maaramid. Daya sinful nature mapukaw iti biag tayo, ngamin kaluban, daya dara ni Apo Jesus, nga adda ka na tayo. Nga daytoy dara ni Apo Jesus, iso ti mangpunas kadagiti basbasol tayo ket agbiag tayo nga na espirituan. Ket daytoy ti maikari para iti biag nga agnanayon. So nga itatang kada tayo nga Kristiyano kakabsat kadagiti amin nga namati kini Apo Jesus, ti Espiritu Santo nga adda kada tayo, isu daytoy ti pannakamarka tayo habang ururayan tayo dayjay iyaay ni Apo tayo nga Jesucristo. Kat saan tayo nga kasla karnero nga nayaw-awan, gaputan na mati tayo, ammo tayo day mangipastor kada tayo, nga awan sa bali no di ni Apo tayo nga Jesucristo. Sapay kuma, tanalawag nga maawatan tayo daytoy. Panangawat ti Ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo, ken makita tayo nga dagiti dara ni Kristo nga adda kada tayo isu ti mangugas kadagiti basbasol tayo na isagana ti biag tayo para iti biag nga agnanayon. Madaydayaw unay a Dios apumi nga nasantuan. Agyaman kami iti daytoy nga gundaway. Panakaikas kasaba dagiti sasaom. Panakaipaawat ti Ebanghelyum o Apo. Ti panakatay itanem ken panagungar ni apumi nga Jesus. Ang masapol nga aramiden mamit ti proseso iti panakaisalakan panagbabawi ken mabautisaran ti tunggal maysa tapno awaten mi ti parangkap ti Espiritu Santo. Bendisyonam dagiti kakabsat a nagdengeg sa dinnuman nga lugar ti ayanda ket nalawag kadi nga maawatan daw Apo nga amin nga mamati kini apumi nga Jesus. Addaken kwa na ti dara ni Kristo kat agbibiyag kami iti na espirituan nga panagbiag babaan ti panakamarka ti Espiritu Santo nga adda kada kami kat o Apo bantayan na kami dagiti amin nga kakabsat o Apo nga mamatiken ka sapay kadi taadda amin gundaway kada kami para iti biag nga agnanayon idalan na kami bendisyonan na kami nga rod akan kanayon o Apo. Sikati Dios mi,
nga daydayawon mi isublimi ken ka ti amin nga dayaw gloria ken panagyaman kastamoten Apo gundawayak daytoy nga dawaten ken ka bendisyonam dagiti amin nga kakabsat matumultulong iti daytoy nga programa bendisyonam isublim tad adupay nga bendisyon kadagiti na ayat nga simuporta iti daytoy nga programa manipod January aging gana iti December bendisyonam dagitoy nga kakabsat item tad adupay nga bendisyon kadakwada si kangarod ti daydayawon mi pagyamanan mi agtultuloy kadi daytoy nga programa iti daytoy nga radyo itinagan ni Kristo Jesus idawat mi amin dagitoy amen.